Mubunge wa Tharaka Nithi Gitonga Murugara noritie akari ba gicigo kiu bebukane na siasa cia kindurijo iria akuuga kuri bo baguciitithia na mbere. Akiaria augite untu bubu ni bukwoneka kugaukania akari ba nteere iu baria bakuringa siasa iji bakithingatira misingi ya ndurijo ithatu iria iri nteere iu. Murugara augite o musiasa abatere guciendia kiri akari akibekira mawirane, indi ti kuringa siasa cia naria muntu aumite. Martin Mugambi na kurikithia. Mubunge Gitonga Murugara ariuga ciaca cia mpatho ikuringanithia migongo ya kaunti ya Tharaka Nithi itiganwe nacio, akiuragia akari batigetigire kana gwitigiria ciaca ta inu ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kana nkinya gucigwata mbaru. Buri antu ba Muthambi, na tio turi antu ba Tharaka. Bonyitwe gintu kiriku? Ni ugu ndi Mutharaka Nithi, ndaugia utigagite muntu gaania Tharaka Nithi. Kana tibu? Twi gintu kimwe. Uririkane gutie Mutharaka na Mumuthambi, gutie Mutharaka na Muchuka, gutie Mutharaka na Mumwimbi. Twi gintu kiriku? Na muntu uria ukenda utugaania, akibwira Mutharaka atibua, Mumwimbi atibua, Muchuka atibua, Mumuthambi atibua, bume uyu na ndui. Bukwigua? Ni muntu ate mwega. Twi gintu kiriku? Gitonga augite bakinya guntu ta aringi ciaca kabebendagie na nkinya kwendia mabataro maria baumba kuruthira aturi, indi batikagwetage migongo kana kuringithania migongo ya kaunti ya Tharaka Nithi. Yes. Twakinya Tharaka Nithi County, twaragia rwaria rumwe na twageri kwaria rwaria rumwe. Kana tibu? Ii, nio ndumite Tharaka na ara, nkaja guku gwa Karekwa Mbiuki. Bambira Gitonga Murugara wi karibu. Nwe aya Tharaka nkamwira Karekwa Mbiuki wi karibu. Aria na antu baba ba Tharaka, nontu na twathi kuromba kura, icera tukendia. Kana tibu? No wewe nio mbega nkeruki. Na bumenyeni bio butimbiji. Bukerwa na antu ba Tharaka wa Gitonga Murugara kari. Kana tibu? Bo bakabwiri muntu mwega i muntu muthuku. Egwi muntu mwega buge tiki. Na njugume mbega yonagirwa ku? Ikurironi, imunthe kuriro riria nkong'u. Ariaragia ari mbari cia Ngong'u wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara akinenkanagira bia kuria kiri aturi na nkinya ekuru ba ntigwa na arume ba ntigwa kuuma mbari ino. Kundu gakambuyaga nkong'u imunthe, bumenyeni, nabi mbumenye, kana tibu? Ii, na twaranirieni tumenyanite, tutumeni ndugu, tutugeni ucore, kaingo butene bukiragwa, Mutharaka ti muntu mwega. Hapana, hiyo ni siasa mbaya. Kana ni umthi na nkabera antu ba Mwimbi ti bega, antu ba Muthambi, antu betu ba Giciaro, bakerwa ti bega, niu ntiitigira na ntikenda kuuga mantu mariku mamu. Arikiritie na kuuga bo ta atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi barienda Tharaka Nithi imwe, Tharaka Nithi ina ngwataniro, kenda bakonaga mothi na mbere bagwatanirite. Twina mantu maa twarutha mega, na imo tukendelea kurutha mega, itukwenda Tharaka Nithi yetu ituike united, ituike gintu kimwe, kaingo tuthini na mbere, tukiaragia ni rwaria rumwe. Kana tibu? Ii, na tuunge president wetu William Ruto mukono. Ka tibu? Mbukwigua e Meru, president wetu e Meru. Auma Meru mweri wa 3 kiambira kiaigua ria Tharaka Nithi, aje kwenu Maara bukethie, athini Chuka abakethie bandira, athie Gamba Ng'ombe, na aje Tharaka gwetu atukethie, na agituninte a maendeleo. Ibwendete maendeleo biu? Koro? Ibukumenda? Maendeleo itamu bwagweta ma stima, buga guntu kuu kwenu Nkong'u gutie na stima. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.